بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن في أيام دهركم لنفحات، ألا فتعرضوا لها». Нужер гӀумрудул къоязда жани баракат бугел къоял рукӀуна, нужеца гьел къоязде баккабахъи гьабе. Ай, Аллагьасул гурхӀалила балагьи, рахӀмат, цӀоб, кидаго рещтӀунеб букӀунеб буго гӀаммаб къагӀидаялъ. Хасаб бербалагьи, хасаб гурхӀел цӀоб рещтӀунеб замана рукӀунел руго. Хасаб бербалагьи бугел гӀадамал рукӀунел руго. Хасаб бербалагьи бугеб бакӀ букӀунеб буго. Масала, мажгитал, мадрасаби, зияратал, цинги лъикӀал гӀамал гӀемер гьабулеб бакӀ, Масжидул ХӀарам, Макка, ГӀарафа, доба, Мина. Руго Аллагьасул хасал рахӀматал, гурхӀел бербалагьи, цинги тӀаде бугел бакӀал. Цинги гьаб Ражаб, ШагӀбан, Рамазан хириял заманал, хасаб рахӀматал рещтӀунел заманал. Цинги аварагзабаса байбихьун, вализабазде гӀунтӀун, лъикӀал салихӀуназде гӀунтӀун, хасал Аллагьасул рахӀмат бербалагьи тӀаде бачӀунел гӀадамал рукӀунел руго. Гьанже нилъеда абулеб буго, гъол хасаб бербалагьи Аллагьасул бугеб заманалдаса, бакӀалдаса, гӀадамаздаса нужеца пайда босейила. Цинги гьаб заманалъ пайда босичӀони, гьаб борчӀулаха нилъехъа гьаб заман. Гьаб заманаялъ гьабураб лъикӀаб гӀамалги цӀикӀкӀун кири щолеб, цӀикӀкӀун Аллагьасул гурхӀел щолеб букӀуна, цинги гьединго квешаб гӀамалги цӀикӀкӀун мунагь хъвалеб букӀуна. Аллагьас лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе квербакъайгиха. Кинабниги тӀарикъаталъул агьлу бугелъулха нилъ, тӀолго тӀарикъаталъул арканазул аслу, кьучӀ, цинги гьеб букӀунила гӀуцӀун бараб бугила гьеб устарасул хӀурмат цӀуниялдаги, цинги шаригӀаталъ малъухъе битӀун хьвадиялдаги. Гьеб кӀиябго жоялда тӀад гӀуцӀараб жо бугила гьеб тӀарикъатха. Цинги шаригӀаталда рекъон битӀун хьвадийила абулила: «الاستقرار في حد أوسط في جميع الأفعال والأقوال والأخلاق والأحوال». Кинабниги хӀалалъулъ, тӀабигӀатазулъ, абулеб жоялъулъ, гьабулеб жоялъулъ гьоркьохъе къагӀидалъ рукӀин. Чересчур цӀикӀкӀинабичӀого, дагь гьабичӀого, бакьулъа гӀебеде гьоркьохъе къагӀидалъ щибаб жоялъулъ рукӀин. Гьеб бугила цинги шаригӀаталда, цинги битӀун истикъамат, шаргӀалда рекъон хьвади абулеб жоялъул магӀна. Кинабниги гӀибадаталдасан, цинги тӀухьдуздасан, вагӀза-хабаралдасан мурад, гӀемерал ишха, цинги вагӀза-хабаралъул тӀахьал руго, гӀалимзабаз гьабулеб вагӀза-хабар буго, цинги киналдасаго мурад кӀиго жо бугила. Цо الأدب مع الله, Аллагьасул адаб цӀуни, кӀиабилеб الأدب مع خلق الله, Аллагьасул халкъалъул адаб цӀуни. Гьеб дин, тӀубан гьеб кӀиябго жоялда тӀад гӀуцӀараб жо бугила динул ислам. Гьанже щибха кколеб Аллагьасул адаб цӀуни? Аллагьасул адаб цӀуни кколила: «أن تعبد الله كأنك تراه». Цинги Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин нилъ рукӀин. Цинги нилъеда цо организациял жан щвараб бакӀалда хъван батула, ведётся видеонаблюдение иланха. Гьанже гьадаб Аллагьасул видеонаблюдение, Аллагьасул наблюдениялда гъоркь ругел гӀадин нилъ кирго рукӀин. Гьаниб мажгиталда гуребги, хӀалтӀудаги, цӀалудаги, даран-базаралдаги, сапаралдаги, рокъобги, къватӀибги, хъизан-лъималазда гьоркьобги, цинги армиялде араб мехалъ доба гӀурусазда, капурзабазда гьоркьобги, киса-кибего нилъ Аллагьасул наблюдениялда гъоркь ругеллъун рукӀин. Ай, Аллагьасул хъаравуллъи кквей букӀин, бокьарав бусурманчиясда лъала, но гъоб ракӀалде щун, Аллагь балагьун вугелъул, Аллагьасда лъалеб бугелъул, Аллагьасда бихьулеб бугелъул, гьаб жо гьабунани, абунани, Аллагь разилъиладай, Аллагьасул ццин бахъинадай, киндай букӀин абун ургъун, киса-кирего рукӀин, гьеб жоялда абулила Аллагьасул адаб цӀунейин абун. Цинги нилъеда лъала цо машгиталдаги, цо лъикӀаб мажлисалдаги, гьадин лъикӀ рукӀуна нилъ, цо базаралде кканиги, къватӀицере кканиги, хӀалтӀуде кканиги, цо мадугьалихъ гӀебеде, цо гьоркьоблъи ккараб бакӀалда нилъедасан загьирлъула, гьале гьадинал пишаби, гӀамалалго бусурманчиясул рукӀунищ абулел гӀадинал, цинги шаргӀалда данде кколарел тӀабигӀаталги гӀамалалги нилъедасан загьирлъула. Гъоб буго нилъер цинги доб Аллагьасул хъаравуллъи, Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин, нилъ нилъеда чувствовать гьабунгутӀиялъул гӀаламат. КӀиабилеб, والأدب مع خلق الله, Аллагьасул халкъалъул адаб цӀуни. Цинги гьелъул магӀна кколила: أن تؤتي إليهم ما تحب أن يؤتوا إليك. ГӀадамазе гьабизениги, абизениги гӀадамазулгохун дур отношение букӀин, дуе дозул дудехун кин отношение букӀине бокьулеб бугели балагьун, гьеле гьедин букӀин дур гӀадамаздехун отношение. Дуего бокьулеб гӀадинаб жо гурого, чиясда аскӀоб гьабунгутӀи, дуего бокьулеб гӀадинаб жо гурого, чиясда абунгутӀи, цинги гьеле гьеб бугила Аллагьасул халкъалъул адаб цӀунилан. Цинги гьеб буго доб бакълъухъа кӀудиясда инсуца абураб жоги, къуддиса сирругьума, цинги гӀолохъанчи вугеб мехалъ, цинги дова гӀасаве гьоболасухъеги ун, босун пистолетгун, лъиданиги лъаларедухъ добги ханждал мешокалъул ахада къазабун бахчун вукӀун вуго. СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, гӀолохъан заманалъ. Цинги вачӀун инсуца СагӀаду-хӀажияс жинцаго бахчун лъураб жо гӀадин, бегьун квергун къотӀи бахъун бачӀун буго. «Гьаб щибилеб жо, дир вас?» – абун гьикъун буго. «Валлагь, нахъасан вахъине чи гьечӀев чиги вугелъул, хӀалихьалаб жоги гьабизе бокьуларелъул, гьабунани хӀехьезеги кӀоларелъул, нагагьлъун дида аскӀоб хӀалихьалаб жо гьабунани, жаваб кьезе букӀине босун букӀанаха дада», – абун буго. Цинги улъайин, лъихъа босарайилан буго пулана гӀаса, росулъа пулана гьоболасухъа босайин. Батаралъур щвезабизе, нахъе кьезе абун витӀун вуго. Дуего бокьулареб жо чидай гьабичӀунани, дуе хӀалихьалаб жо гьабулев чи вукӀунаро. Гьеле гьеб жо буго الأدب مع خلق الله, Аллагьасул халкъалъул адаб цӀунилан абулеб жо. Гьеле гьелъие гӀоло буго как базе нилъеда абураб, гьелъие гӀоло буго кӀал кквезе нилъеда тӀадкъараб, гьелъие гӀоло буго машгитал гӀуцӀулел, мадрасаби гӀуцӀулел, тӀубараб диналъул гӀамалал, гьеле гьеб жо нилъеда жаниб лъеялъе гӀоло лъурал жал руго. Мурад доб буго диналдасан. Цинги гьединго жакъа нилъ жанир ругел заман буго, цинги ахир заманаха, гьанже цо хӀакимчиясул адаб гьабула, цинги гӀалимчиясул адаб гьабула, цинги цо бечедав чиясул внимание кьола, адаб гьабула, квер бакъула, цо жиндие хӀажатав, цо бокьараб хӀалтӀуда вугев чиясул адаб гьабула. Щай гьабулеб? Цо къоялъ дов чи дие хӀажалъула. ДосдӀе дун хӀажалъула цо къоялъ. Досухъе тухтур ватани, тухтурасде хӀажалъула дун. ХӀакимчи ватани, досухъе хӀажат базе ине ккола дун. Дибир ватани, цин пуланаб суалалъ гьесухъе ккезе бегьула дун. Гъол чагӀаздехунцин нилъ кӀалъазе кӀалъала, берцинго вниманиеги кьола, къваригӀарабги цӀехола, кумекги гьабула. Гьа хутӀараб халкъалъ щиб гьабулеб? Простой народ, гӀаммаб халкъ, цинги гьагъал чагӀаздехун внимание гьечӀеб, цинги кӀвар кьолареб, рикӀкӀунарел, хӀаларел, а простой народ страдать гьавулев вуго нилъер заманалъ. Цо нахъаса вахъин чи гьечӀев, цо бечедавги гурев, хӀакимчиги гурев, гӀалимчиги гурев, гӀаммаб халкъалъе кумек гьабулев чи щуги? Гьагъазул къварилъи цӀехолев чи щуги? Цинги дибирасухъе вачӀани, дибирасги кӀвар гьабичӀо танани гъов, хӀакимасухъе вачӀани, гъосги кӀвар гьабичӀо танани, бечедасги цинги кумек гьабичӀонани, гъоле гъол чагӀазе буго диналъ кумек гьабизе бихьизабураб, внимание кьезе бихьизабураб. Цинги гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا فليس منا». Цересел аварагзаби, Бану Исраилазул аварагзаби, нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалдасан гьаре жал абун гьарулаго, гьарделаго хун руго. ГьедигӀан хирияб уммат буго нилъерха. ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, доб гьариги къабул гьабун, зобалазде вачун вуго. ЧӀаго вуго жакъа къоялъ зобалазда. Ракьалде рещтӀине вуго ахир заманаялъ, Магьди вахъараб мехалъ, Магьдий кумекалъе, нилъер умматалъул чилъунги вукӀине вуго, нилъеца гӀадин къойил щуябго какги базе буго, Рамазаналъ кӀалги кквезе буго. Гьеле гьедигӀан хирияб умматалда гъорлъан рахъулел руго нилъ аварагасуласан адаб танани. Гьеле гьеб адаб лъугӀараб заман буго. Жиндирго гуро, цоги чиясул ургъел гьечӀеб заман буго. Довго бакълъухъ кӀудиясул эмен СагӀаду-хӀажияс абураб жо буго, бакълъухъ цо пуланав чиясул магӀардаса оцги гъоркье рехун, довги капурго хун бугин рагӀидал, жиндица пикри гьабулеб букӀанин, гьадаб оц дирго гъоркье рехун букӀарани гӀадин, букӀараб гӀадин, унтизехъин, захӀмалъизехъин бугищ дие, дов диналъул вацасул оц капурго хвараб мехалъ? Пикри гьабураб мехалъ, гъодин захӀмалъизехъин батичӀин. Дирго хвараб гӀадин захӀмалъизехъин батичӀин. Гьеб мехалъ жив хӀинкъанин жиндирго иманалда. Гьале гьаб имангун, гьаб диего бокьулеб жо чидае бокьулареб, диего бокьулареб жо чидаеги рихунареб, гьале гьадинаб гурого иманги гьечӀогун хванани, рухӀ бахъиялда битӀун ккеладай абун, иманалда жив хӀинкъани. ГьедигӀан кӀвар бугеб жо буго, цинги цоги чиясул ургъел гьаби диналъул вацасул. Цинги нилъерго ургъел гьабун течӀого. Гьанже ва хуласату тасаввуф, гьаб тӀарикъаталъул хӀасил, тӀокӀел гьеб бугин абулеб буго: «ТахӀаммулул аскъали минан нас ва каффу сикъали гӀанхум суратан ва магӀнан». Жинди халкъалдасан щвараб захӀмат барччи. Жиндасан халкъалдехун щибниги захӀматги бахунгутӀи. Ай, гӀадамаца нахъасан гьабураб мацӀ букӀаниги, лъураб бугьтан букӀаниги, гьабураб зулму букӀаниги, гъибат букӀаниги, цинги бокьараб жиндие захӀмалъулеб жо, гьагъаб жо тӀасаги лъугьун, хӀехьон, барччун чӀей. Цо кӀиабилеб, жиндир рахъалдасанги гӀадамазде, я кӀалзул мацӀалъул рахъалъ, я квералъул рахъалъ, я цогидаб цинги сундул рахъалъ букӀаниги, зарал, бакӀлъи бокьунгутӀи чиясе ккезе гьукъун живги чӀей. Гьеле гьеб кӀиябго жо бугила цинги тӀарикъаталъул хуласат, тӀокӀел. Аллагьас гьелъул агьлулъун гьарегиха нилъ. Гьанчи тӀадегӀанлъи, кӀодолъи, доб кӀиябго жо бугила Аллагьасул сифат. Цинги Аллагьас абулеб буго хӀадисул къудусалда, гьеб тӀадегӀанлъиги кӀодолъиги дир сипат бугила гьеб. Гьеб дир сипаталдехун нуж къацан ругейила. Дида хасаб, гӀадамазе бутӀа гьечӀеб, цинги нужее бегьулареб дида хасаб дир сипат бугила гьеб. «العظمة إزاري والكبرياء ردائي». Цинги дир тӀажуги, дир гурдигин абун ухолъул прямой перевод. Ай, дир сипат бугила гьебха, абулев Аллагьас. Дида хасаб. Гьеб кӀиябго сипаталдехун къацандарав чи, гьеб кӀиябго сипаталдехун гӀахьаллъарав чи жинца кӀихӀи-бакьулъа веккулила гьев. Гьесул динги дуниялги кӀихӀи-бакьулъа беккулила жинца. Жагъал гьабулила, рагӀалде бахъине биччаларила жинца. Гьанже жибго дуниялалъулги диналъулги тӀаде рахиналъул нухалги, дол нухазда чи гьалаглъиялъе, гьалаглъиги кӀиялъулго цого ругила долха. Дуниялалъул тӀадегӀанлъи гӀадин, диналъул тӀадегӀанлъиги, хъущтӀизе, вортизе опасность цӀикӀкӀун букӀуна. ТӀадегӀансе вортанагӀан заралги цӀикӀкӀун кколарищха? Цинги гьалаглъиялдаги хӀинкъи букӀунарищха? Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من طلب شيئا وكل إليه». Цо хъулухъ, иш жинца тӀалаб гьабунани, жибго бачӀинегӀан течӀоха. Аллагьас долде живго тӀамун тола. Гьесда цадахъ квербакъи букӀунаро Аллагьасул. «ومن طلب إلى شيء وفق له». Амма доб хъулухъ жинца тӀалаб гьабичӀого, доб ишалъ, доб хъулухъалъ жив тӀалаб гьабунани, цинги бачӀун тӀад чӀанани, жинтӀе кканани, Аллагьасул квербакъи букӀунила досие. Досде жинтӀего рехун толарила. Квербакъи букӀунила досие. Цинги гьадина нилъ жанир ругел гӀадина заманаялъ информацияги гӀемераб, цинги батӀи-батӀиял гӀалимзабаца батӀи-батӀи жоги бицунеб заманаялъ цо чиясда цо линиялда нахърилълъин кутакалда кӀвар бугеб жоги буго, шаргӀалъ тӀад гьабураб жоги буго. Нилъго дуниялалда, гӀадлуялда, низамалда, тадбиралда рукӀиналъе сабабги буго. Цинги хал гьабе нилъеца, гӀарабазул хӀукуматалда дора гӀалимзаби гьечӀищ? Нилъер гьанив анцӀго чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби руго дора. РукӀаниги, гьал церехъабазда нахъе лъунгутӀиялъул, цо чиясухъ гӀенеккунтӀиялъул, гьас гьаб абун, дос доб абун, цояс гъазават бугин абун, цояс гурин питна бугин абун, гьадаб питна буго гьадаб жанихъ. Гьале гьадаб жо нилъер гьаниги лъугьуна, нилъ цо линиялда церехъабаз нахъе лъинчӀони. Диналъулъги рилълъин тӀалаб гьабула, диналъул церехъабазда нахъ тӀад гьабула, дуниялалъулъги рилълъин тӀад гьабула, дуниялалъул церехъабазда нахъ. КӀиябго динги дуниялги Аллагьасул жо буго. КӀиялъулго гӀадлу-низамги Аллагьас лъолеб буго. КӀиялъулго хӀакимзабиги Аллагьас лъурал руго. «إن الله يأمر بالعدل والإحسان». Аллагьас амру гьабун лъазабулев нилъеда гӀадлуялдалъун, гьабулеб хӀалтӀи мухӀканго рагӀа-ракьанде щун, цинги адабалда берцинго гьабиялдалъун, ихӀсан абулха гьеб, амру гьабулев вуго нилъеда. Цинги гьале гьагъаб мутӀигӀлъи нилъер букӀине ккола. Щибаб жоялъул жинди-жиндир агьлу букӀуна. Цинги доб агьлуялда гӀадин лъаларо доб пиша. Хурухъанлъи, ахихъанлъиялъул букӀуна агьлу, цинги тохтурлъиялъул букӀуна агьлу, цинги тохтурас дица вачӀун абуна, дуца гьаб жо мекъи гьабулеб бугин абун. Доб мекъи букӀинарищ досда аби. Ва щибаб жоялъул агьлу букӀуна гьелъ, цинги кинаб хисбас кканиги, цинги будун-дибир хисиялда релълъараб букӀаниги, цогидаб хисбас гьабунаниги, цинги муфтияталдасан плану хӀукму бачӀананиги, цинги гӀадатал дагьариялда релълъараб, щиб жо бачӀаниги гьагъаб жо обсуждение гьабичӀого, цинги гьагъаб жоялъе мутӀигӀлъулеб къагӀида букӀине ккола нилъер. ГьабичӀунани, цинги нилъ рикьула, нилъеда гьоркьоб питна лъугьуна. Цинги шаргӀалдаги нилъер гьабураб жо Аллагьас принимать гьабуларо, по своей линии церехъабазда нахърилълъун жиндир нухдасан гьабичӀебгӀан заманаялъ. Цинги Аллагьас тавфикъ гьабеги, тӀоцебе бицунезе, хадуб гӀенеккаразе гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъги гьабеги.